sincèrement Monsieur le maire, son conseil municipal, ainsi que Monsieur le curé, de nous permettre de nous exprimer dans ce lieu. Vous savez tout le bonheur que j'ai à vous retrouver après tous ces temps difficiles. Avec Michel Cassao, guitariste, que vous avez l'habitude de rencontrer depuis plusieurs années, Alain Cochard et Janine Repère, des poètes tourangeaux, que nous sommes heureux d'accueillir dans notre beau village de Val et de leur faire découvrir le Périgord. Et je crois qu'ils sont enchantés d'être parmi nous. Je vais essayer de vous faire voyager dans vos souvenirs périgourdins, qui sont aussi les miens. Ô toi le poète, bouleverse nos cœurs, le chant de ta muse nous remplit de bonheur, grise-nous de tes rêves, aux murmurants échos, et fais-nous écouter la musique des mots. Gentils musiciens, aux doigts frôleurs et doux, nous sommes en récital. Quel air chanterez-vous? Dans le jardin vibrant des notes cadencées, nous cueillerons la claire joie et les pensées. Avec votre talent, tous les rythmes sont doux. Promenez vos doigts sur les cordes, voulez-vous. Alors j'ai le regret de vous dire que Musette Cassao, que chaque année vous écoutez, ne pourra pas s'exprimer. Elle a eu une opération de la cataracte qui lui a laissé des problèmes visuels que nous espérons passagers. Alors, nous allons écouter des poèmes de Nicole Lartigue-Sabot, dont certains seront lus par elle et dont d'autres seront interprétés par Michel Cassao, pour ceux qu'il a mis en musique. Le marché périgourdin. Arrivent au marché les paysans très tôt. Ils posent sur le sol leurs produits en caissette. Les marchands ambulants installent leurs tréteaux. Il y a les aïeux en béret ou casquette, les mémés aux fichus en robe tablier, des œufs dans le panier et des fruits en cagette. Les gens des alentours viennent pour bavarder, pour faire des achats et pour l'achalandage. Les touristes l'été aiment s'y promener. En Périgord on vend du bon vin, du fromage, des foie gras, des confits, des moelleux masse-pain. Ces spécialités sont pur terroir d'apanage. Lors des élections, chacun a son scrutin, un commentaire en or, c'est le changement d'heure, se parler lumineux, chaud et périgourdin. Quelle que soit la saison, ils quittent leur demeure pour venir au marché entre amis patoisés. Le prix des truffes est la priorité majeure. Il vit le souvenir de ses affinités. Le marchand de tisane. Le marchand de tisane est au seuil de la halle. Il est coiffé d'un grand chapeau à large bord. Son couvre-chef habite une fâche joviale. Très simplement vêtu, il n'a rien d'Amilor. Visage buriné, moustache à la gauloise, il a le profil des vieux du Périgord. Son banc odorant affriande et apprivoise. En coin de Provence, le marché a muté. Autour des corbeilles, on s'informe, patoise. Ce vendeur original est un conseiller,
révèle secrets et bienfaits à chaque cliente d'un remède de grand-mère bien toléré. Pour des troubles digestifs, ce sera la menthe. Un bol de tilleul vous fera très bien dormir. Sans impatience, gentiment, il oriente. C'est dans les environs qu'il va trouver, cueillir les plantes qu'il fait sécher, met en évidence. Les autres tisanes, il part pour se fournir. Mes pensées sont réveillées par cette effluence. Le temps où je parcourais landes et coteaux, découvrant la nature en pleine efflorescence. Un tilleul paradait au centre des hameaux. Serpollet, marjolaine abondaient dans la prairie. Chaque saison apportait ses joies, ses cadeaux. La tisane en sachet, quelle est sa poésie? Les Harpagons du Périgord. Harpagon est un héros de l'Avare de Molière, interprété au cinéma par Louis de Funès. Au marché, les faux paysans sont arrivés. Ils portent le béret comme notre grand-père, et leurs produits du pays sont étiquetés. Le fourgon de ces nouveaux marchands se repère. Ils ont une caisse enregistreuse à tiroir, bateleurs, distraits, attirent la ménagère. Les vrais paysans revendiquent leurs symboles. Proches de leur terre, ils causent sans façon. Quand ils garantissent, tout est dans la parole. On charge les vieux tacos la veille au soir. Ils remplacent le petit cheval, sa carrière. Crottés de boue sèche, ils marquent leur terroir. Ils ont leur cassette, tel le grand Harpagon. Rien à voir avec ce héros, son coffre-fort. C'est souvent une boîte en fer ou en laiton, un bel écrin à biscuits qui fut un trésor, souvent très ancien, abîmé, parfois rouillé. C'est leur tiroir-caisse, leur coffret, tout leur or. Les coutumes vivent au pays des noyers, s'entassent les billets et sonnent la piécette. L'œil est brillant quand ils recomptent leurs deniers. Ainsi qu'Harpagon, ils cacheront la cassette, sous un matelas ou sous une pile de draps. Économes, les paysans ont leur cachette. Qui se souviendra de ce monde sans éclat? Un poème pour lequel nous avons eu le prix Georges Chelon, L'automne. La brume ce matin caresse le feuillage du hêtre au brun cuivré, les fruits noirs des sureaux. Mon regard suit longtemps le vol de passereaux. Et le brame du cerf fait place à leur ramage. Un manteau de couleurs recouvre le branchage. Voici venu le temps des marches en forêt, où s'exhale le mus et l'odeur du guéret. Tôt la rosée en fleurs blanchit le pâturage. Dans les chemins aussi, j'aime poser mes pas, au hasard grappiller les ors du chasselas. Vers leur palais doré m'invitent les grands chênes. Un vent doux fait trembler taillis et frondaisons. Nostalgique est son chant, semblable au cantilène. Le plaisir en douceur marque chaque saison.
Les ceps en Périgord. L'automnal Périgord est le haut lieu d'un rite. Quand la terre au sous-bois s'enhumuse forestier, une attente retient le pays tout entier. Les ceps vont sortir, un savoir qu'on hérite. Sa passion conduit le chercheur émérite. Il est silencieux, furtif dans le sentier et marque ses endroits habiles cachotiers. Trouver un tel trésor suppose du mérite. Les ceps les meilleurs sont tous périgourdins. Sur eux, 1000 récits, bien loin d'être anodins, aux autres variétés volent le privilège. Car l'esti champignon, mûri dans les moiteurs, tel le fruit défendu, déploie un sortilège, appelant au régal tous les dégustateurs. Le village périgourdin. Ce lieu est attachant, il sait se faire aimer. Dans la pierre est gravée l'histoire du village. La très vieille église a le charme du passé. Les murs sont lumineux, le ciel est sans nuages. Voisinent les figuiers, les pruniers, les noyers. Les cigales l'été chantent dans le branchage. Exhalent des jardins, des parfums emmiellés. Au versant du coton, où pousse la silène, coulent des jours heureux. L'ancien pigeonnier, le village est gardien des bonheurs et des peines. Autrefois les femmes comméraient on la voix, les laboureurs trinquaient au retour de la plaine. Tous les Périgourdins chérissent leur terroir. Il est un paradis et leur appartenance. S'ils doivent s'éloigner, ce n'est qu'un au revoir. Venir y mourir est leur sublime espérance. Le Cantou. Alors, je n'ai pas besoin de vous expliquer ce qu'est le Cantou, il n'y a que des Périgourdins ici. Le ciel est ouaté en long ciel de traîne. Dans le Cantou, le feu crépite ardemment. En ombre chinoise danse joyeusement, projeté sur les murs que son arpège entraîne. Le bois craque, gémit, s'allie douceur, douleur. Le ciel est ouaté en long ciel des traînes, réveille l'absence, me laisse l'âme en peine. Ce foyer embrasé me transmet sa chaleur. Le souffle éthéré des elfes se déchaîne. Des volutes s'enfuient, longues bouffées d'amour. Le ciel est ouaté en long ciel de traîne. L'esprit de la forêt est là en contre-jour. Tant que scintillera, magnifique et sereine, dans l'âtre la flamme, ses odeurs d'ancien temps, je n'oublierai jamais cet art de vivre quand le ciel est ouaté en long ciel de traîne. Juin. Juin éphémère préfigure l'été. Les jours sont longs et chauds, arrive l'hirondelle. Les soirées sont longues, les nuits sont constellées. Des jardins s'échappent des odeurs de fraises et des prés s'élèvent les senteurs de l'herbe enrichies par l'égaye de la voûte céleste. Nous soupons d'un tourin, épiés des martinets.
On écoute l'aïeul qui montre les astres. Ces petits bonheurs sont des trésors de la vie. Les couchants à l'âme sont un apaisement. L'homme oublie la haine, rêve d'un peu d'amour. Quand je suis au pays, je vais par les chemins, ivre de liberté, quérir les traces d'hier. Dans les prés, les andins, sèches comme autrefois, en sont flûtés une crive parade, tandis que le coucou rigole dans sa plume. Dans les bras verts des chênes s'endorment les couvées. Un univers constant sera toujours présent. Sans fin, il y aura des messagers d'espoir. Juin, longtemps, encore, annoncera l'été. Au fil de l'eau, nous sommes faits de ces mains qui nous ont aimés, de ces vallées, de ces cours d'eau, de ces coteaux, de ces gouttes de pluie, de perles de rosée. Nous résonnons du bruit de toutes les saisons. L'eau manque à beaucoup de peuples de par le monde. Nos grands-parents ont connu cette pauvreté. Portant des seaux, nous allions à la fontaine. Il y avait des tritons, des salamandres. Ces batraciens aiguisaient ma curiosité. L'eau émergeait parmi un bosquet de verdure. Elle était comme au puits, fraîche, le goût terreux, ultime récompense avant de repartir. À l'ombre des châtaigniers et des acacias, ne voulant perdre la moindre goutte en chemin, nous rassemblions nos forces. Il faisait chaud, le ciel était azuré, pas un nuage, terre, hommes et bêtes attendaient la pluie. Le village était riche d'une citerne, une eau qui vient du ciel, replète de lumière. Elle nous illuminait, nous glaçait les os. Aller à la source était une sortie. Elle gardait prisonnier le bleu de l'azur, alimentait un ruisseau sillonnant le Val, peuplé d'écrevisses, mais aussi de truites. Il chuchotait en cascadant sur les pierres. La Dordogne escaladait la montagne, solitaire, farouche et folle de jeunesse, s'apaisait dans la plaine, devenait adulte. L'eau est le trésor de la vie. De sa mort, nous pouvons mourir. La Dordogne. L'air est épais, sucré, comme une confiture. Dans les grands peupliers, le vent joue gambadeur. L'eau flâne près des bourgs, apaisante aux tièdeurs. Ces doux clapotements sont une fioriture. Ce ruban lumineux, au reflet d'argenture, dessine son trajet, ruisselant de splendeur, dans les champs en damier, parsemés de blondeur, et de tons nuancés, un art de la nature. Par son charme divin, je me laisse saisir. Il éveille mes sens, m'apporte du plaisir. Dans les petits matins corsetés de rosée, ses parfums sont puissants dans les chemins battus. Senteur d'algues, de thym d'essence arborisée, je ne peux oublier le pays, ses vertus. Terre natale.
La Dordogne sourit de toutes ses lumières et répand sa clarté comme un enlumineur. Tendrement mon regard parcourt avec bonheur cet accueillant pays, ces plaisantes chaumières. Les murs sont colorés par les roses trémières. La rivière réjouie attend le promeneur. Les cygnes et les canards glissent en patinant. Je reste à contempler ces scènes coutumières. La pureté du ciel argente les maisons, embellit les jardins, toutes les floraisons de l'ancien château au mythe romantique. Un souvenir d'enfant durable est sa puissance. Il vous gonfle le cœur comme un chant pathétique. Je vais vers mon destin au lieu de ma naissance. Les fantômes. Alors ce poème m'a été quelque peu inspiré par la tour de Castelréal. Avez-vous rencontré quelque part un fantôme? Oh, combien d'histoires m'ont été racontées que j'écoutais le soir près du feu aux veillées. C'était en Périgord, du temps où j'étais môme. Près de notre logis s'élevait une tour, relique anglaise d'un fort montrant sa puissance. Les Français l'ont détruit, ce fut la délivrance. Elle héberge aujourd'hui les petits d'un vautour. On entend des plaintes en bas dans la vallée. Les chevaliers du kilt râlent dans le marais. On est chez Cro-Magnon, pas chez les Écossais. Cependant, ils troublent quand même ma pensée. Ces esprits s'attachent aux lieux du passé. Ils visitent donjons, manoirs et vieilles demeures. Par nuit de pleine lune, surgissent tels un leurre et puis disparaissent avec agilité. Ces entités errent entre le ciel et la terre. Je me dis ne pas y croire, mais j'en ai peur. De ne pas en croiser, je prie avec ferveur. Ces phénomènes sont entourés d'un mystère. Le monde moderne pourrait les faire oublier. Sur le petit écran, le fantôme s'invite. Une série américaine le revisite. Que d'énigmes vont longtemps nous étonner. L'orchestre champêtre. Le coteau se drape d'un châle printanier. Chaque fleur exhibe, étale sa corolle. Les couleurs, les odeurs, ces pans de caracol. Après un long sommeil, tout va se réveiller. Soudain s'anime l'herbe et la graminacée. Dans les buissons fusent de brefs grésillements. Le renouveau survient tel un jaillissement. Noble fort, le mâle cherche sa fiancée. La star joue en soliste à un jeu vertigineux. De jour comme de nuit, la musique est féconde. Une douceur faite de mélodies non. La musique est reine, les artistes joyeux. Dans un méli-mélo, chacun lance sa note. Le grillon stridule, recherchant ses accords. La cigale chante tout le jour, sans effort. Un refrain attirant qui vibre et dénote. L'orchestre champêtre présente tour à tour
trompette, crécelle, violon, cor, timbale, des insectes acteurs d'un thème pastoral. C'est le grand rendez-vous aux 1000 chants d'amour. C'est le grand rendez-vous aux 1000 chants d'amour. Le cerf. Alors en fait, c'est une histoire vécue. Un jour, que je rentrais tard à la forêt, c'est un cerf m'a barré le chemin. Donc je vous raconte ce qui s'est passé. Le cerf. C'était une nuit étoilée. Je me rendais à mon logis. La forêt était parfumée. C'était une nuit étoilée. Les lapins jouaient à l'orée, d'autres s'approchaient indécis. C'était une nuit étoilée, s'envolaient hiboux, chauves-souris. Un cerf surgit, rempli d'audace. Fier, il me barrait le chemin, très imposant et fin de race. Un cerf surgit, rempli d'audace, me dévisageant sans menace, avec un petit air matin. Un cerf surgit, rempli d'audace, personnage peu anodin. Par une nuit de pleine lune, j'ai vu le roi de la forêt, son diadème et sa fortune. Par une nuit de pleine lune, dans sa course étais-je importune? Sa crainte me fut un regret. Par une nuit de pleine lune, il a fui tel un feu follet. Avant que Michel fasse la clôture de ce moment, je vais vous raconter les sentiers. La terre débordante d'amour au printemps prodigue, dépose des fraises sous nos pieds. Ma divine muse suivant allègrement les sentiers. Voici les hirondelles, l'hiver se dérobe. Dans la forêt, j'entends bruissement et murmure. Sereinement, elle se revêt d'une robe de verdure. Il faut oublier que l'on a grandi trop vite. Une petite flamme brille encore en moi quand le chemin fleurit, que le bonheur s'invite sous mon toit. De l'au-delà des ombres parties ressurgissent, étourdies et légères comme des papillons, traversant enclos et pâturages où crisse le grillon. Éblouis par la splendeur des jours lumineux, cheminons et perdons-nous dans la nuit des temps. Devinons, vivons l'histoire de ces lieux un instant. La tendresse ensemence nostalgiquement le charme attachant des rites coutumiers. Je rêve de ces plaisirs qu'on cueille en longeant les sentiers. Et voici pour terminer Pierre au poète. Au clair de la lune, je suis l'ami Pierrot qui voudrait du papier, de l'encre et une plume, dans un bouquet de grâce, un magnifique mot. Pour écrire un sonnet d'amour, je me conçus, ou un fameux quatrain, céleste de beauté et euphonique de volupté qui parfume, juché sur un croissant de lune pailletée, je l'envelopperai dans un voile de rêve pour me cacher au cœur de sa sublimité. L'inspiration est un hymne qui élève, la beauté m'emporte dans ses flots lumineux, dépend de mon savoir, un élan se soulève. Elle me conduit vers un rythme gracieux,
des mots et joue de scrupules. Je me laisse entraîner dans un ballet fougueux. Toutes ces nuances chassent le crépuscule. Lorsqu'un vers lyrique mélodieux m'inonde de folles rêveries, je suis un funambule. Dans un clair de lune, je m'éloigne du monde. Dans un clair de lune, je m'éloigne du monde. C'est difficile de dire quelque chose après tous ces beaux mots, mais je voulais vous féliciter de ces mariages dans cette église entre Cyrano de Bergerac, vos poèmes, un peu moins évident mais qui va très bien aussi les chansons américaines. C'était un moment, j'espère que tout le monde a partagé, c'était un moment très, très agréable. Et je vous remercie vraiment beaucoup pour cette soirée. Votre générosité ne s'arrête pas là, puisque vous avez aussi prévu dans la salle de la mairie de partager le verre de l'amitié. Et je vous en remercie aussi. Venir en Périgord, pour moi, c'est toujours un plaisir renouvelé. C'est des souvenirs d'enfance, des souvenirs d'enfance qui me sont très chers au cœur. Et puis maintenant, mon mari est là, donc beaucoup de choses qui m'attachent au village d'Urban. Oui, son souvenir est là, à l'entrée du village, et l'arbre qu'on a mis cette pensée de son petit-fils. Voilà, c'est un arbre que je ne peux pas raconter l'histoire. Il avait quel âge, 7-8 ans. Nous avons acheté 3 graines de ginkgo biloba dans une jardinerie. Et sur les 3 graines, il y en a une qui a fait un arbre. Donc, il a 24 ans. Et depuis l'âge de 7 ans, cet arbre était sur ma terrasse. Et chaque fois qu'il arrivait, évidemment, il allait s'enquérir de savoir comment allait son arbre. Et puis, l'arbre, il était vraiment à l'étroit dans son pot. Et je lui dis, on ne va plus pouvoir le garder, il va falloir le donner, l'offrir à quelque part. Et je lui dis, qu'est-ce que tu penses, qu'est-ce que tu crois qu'on peut faire, où on peut le donner? Et sa réaction a été tout de suite, tu le donnes à Urval, pour la municipalité, mais aussi pour papy, et puis pour grand-papy et grand-mamie qui sont là-bas aussi. Voilà. Donc vous avez hérité d'un arbre, le ginkgo biloba. J'espère qu'il se développera bien, qu'il grandira bien et qu'il vous donnera beaucoup d'ombrage. Et si tout se passe bien, il sera là pour longtemps, parce que c'est des arbres qui vivent des centaines d'années. Ah oui, ça vit de, je sais pas, 1000 ans, hein, oui. Et c'est des arbres. Alors il avait voulu ces graines-là parce que c'est des arbres qui existaient du temps des dinosaures. Voilà, il y a une double. Voilà, donc c'est très joli parce que quand vient l'automne, ils se jaune doré, et on les appelle les arbres à écus. Parce que c'est vraiment, on dirait une pièce d'écu, ils sont jaunes, c'est magnifique. C'est super. Quand arrive l'automne, il est super beau. Voilà. Donc j'espère qu'il aura la même vivacité en Périgord.